Mbhurisano wa swikili swo dyondza swa ECD, xiphemu xo sungula. Xewani! Ha mi amukela eka swikili swo dyondza swa vapfuneti na vadyondzisi va nhluvukiso wa tindzumulo. Ku dyondza tanihi munhu lonkulu swi nga va ntlhontlho, kambe a swi fanelanga ku va swi tika ku fika kwalano. Xipano xa hina xi kona ku ku nyika switsundzuxo leswi tirhaka ku mi pfuna ku tshama mi ri na nsusumeto na ku nghenelela eka rendzo ra n'wina ro dyondza hinkwaro. Ku teka vutihlamuleri bya nsusumeto wa hina vinyi i goza ro sungula ra ku ya eku humeleleni tanihi vadyondzi va vutomi hinkwabyo. Nsusumeto i vuvekisi bya munhu hi vuyena lebyi hi nga byona eka ku fikelela xikongomelo xo karhi, naswona wu huma eka ndlela leyi xikongomelo xa hina xi nga na nkoka ha yona. Nsusumeto i vuvekisi bya munhu hi vuyena lebyi hi nga na byona eku fikelela xikongomelo xo karhi, naswona wu huma eka ndlela leyi xikongomelo xa hina xi nga na nkoka ha yona, leswi hi swi lavaka na ku hi swi lava ku fika kwihi. I vuvekisi bya munhu hi vuyena lebyi hi nga na byona eka ku fikelela xikongomelo xo karhi, naswona wu huma eka ndlela leyi xikongomelo xa hina xi nga na nkoka ha yona, leswi hi swi lavaka na ku hi swi lava ku fika kwihi. Tanihi vadyondzi lavakulu, hi hlawula ku pfumela eka vuswikoti bya hina byo humelela. Loko hi hiseka, hi tirha hi matimba ku dyondza hi ndlela yo fikelela, kutani hikwalaho ka swona hi tirha kahle kutani hi titwa kahle. Matitwelo lawa ya endla leswaku hi lava ku tirha hi matimba yo engeteleleka naswona ndzelekano lowu Matitwelo lawa ya endla leswaku hi lava ku tirha hi matimba yo engeteleleka naswona ndzhendzeleko lowu, nsusumeto, mivuyelo, ku titwa kahle, nsusumeto, mivuyelo yo engeteleleka, swi ya emahlweni naswona swi tlakuka. Ndlela leyi hi vulavulaka ha yona hina vinyi yi nga va na nkucetelo lowu eka nsusumeto na mpimo ya matimba ya hina. Ku tivula swo biha swi nga hi heta matimba, kasi ku tivula leswinene swi nga hi tiyisa ku ya emahlweni. Tindlela to olova kambe leti pfunaka eka ku tlakusa ku tivula leswinene i ku xiya loko u sungula ku va na miehleketo yo biha kutani u vuyisa miehleketo ya wena eka ndlela leyinene. Xikombiso, Ndzi nge swi koti ku endla leswi. Swi fanele swi va, Ndzi nga tikeriwa eku sunguleni, kambe ndzi nga dyondza na ku antswisa. Tirhisa mintiyiso leyinene yo fana na, Ndza swi kota, Ndzi na matimba, kumbe Ndzi nga swi endla leswi. Tsundzuka, Tsundzuka ku vona ku humelela hi tihlo ra miehleketo. Tiehlekete u ri ku humeleleni eka ku fikelela swikongomelo swa wena. Tshama u ri karhi u ehleketa leswinene. Tlangela ku humelela ka wena, yisa miehleketo ya wena eka leswi u swi fikeleleke, u tlhela u tindhundhuzela eka va eka ku va u tirha hi matimba. Xewani, vito ra mina ndzi Ntsako. Namuntlha ndzi rhurhela sexini leyi kongomisaka eka swikili swo dyondza. Ndzi na nkateko wa ku va na Tatana Mabesa na Mhani Mathonsi la xitudiyo. Tatana Mabesa na Mhani Mathonsi i tiphurofexinali ta nhluvukiso leti nga na ntokoto eka ku letela, ku fambisa na dyondzo. Tatana Mabesa na Mhani Mathonsi i tiphurofexinali ta nhluvukiso leti nga na ntokoto eka ku letela, ku fambisa na dyondzo. Tatana Mabesa na Mhani Mathonsi, na mi amukela ni kha ni khensa swinene ku va mi ri na hina. Tatana Mabesa, ndzi tsundzuka loko ndzi tekile xiboho xo pfuxelela ku dyondza nakambe tanihi munhu wa xintswatsana. A ndzi ri na ku chava swinene no va na ntshikelelo lowukulu, ndzi tivutisa leswaku xana ndzi ta wu kumisa ku yini nsusumeto wo sungula. Lexi a ndzi xi chava ngopfu a ku ri leswaku. Xana ndzi ta swi kota ku pasa khoso ya mina ke? Se, n'wina mi na xitsundzuxo munhu eka ntlawa wa hina wa ECD ku va va kuma matimba yo sungula ku dyondza, ku tshama va ri na nkhinkhi? Twisisa leswi u nga ta swi endla na leswaku hikwalaho ka yini u lava ku swi endla. Tanihi munhu loyi a lavaka ku nghena eka xivandla xo hluvuka hi ndlela ya xiphurofexinali mayelana na ku antswisa ndlela ya wena n'winyi ya vuphurofexinali, kun'we na ya vana, vadyondzi va wena etlilasini, u rhandza ku va hlayisa va kula miehleketo ya vona yi ri karhi yi lava ku tiva swi tano ni le ka wena. Hikwalaho, nkarhi hinkwawo u lava ku tiveka eka xiyimo xo dyondza no ehleketa, naswona u fika laha u nga ta fikelela swikongomelo swa wena. Naswona ndzi vona leswi swi ri swa nkoka naswona ku twisisa laha u lavaka ku va kona evuton'wini leswaku u kula. Hikuva hinkwerhu hi tiva leswaku hi na swa vutihlamuleri, hi lava ku antswisa makaya ya hina, hi lava ku famba-famba, hi lava ku tokota swo tala swa misava. Hikwalaho swa laveka ku va na xikongomelo emiehleketweni leswaku loko se u fikelerile naswona u hundzile eka tilevhele to hambana-hambana, u ta tiva leswaku kahle-kahle u nghenisa wena na vana va wena etlilasini leyi landzelaka. I ntiyiso lowukulu. Ndzi ehleketa leswaku ku sungula hi ku vutisa xivutiso xa leswaku hikwalaho ka yini i swa nkoka swinene. Mi boxe rito ra ku kula. Xana ku veka miehleketo eka ku kula swi vula yini? Hi ku vona ka mina, ku vekela miehleketo eka ku kula hi leswaku hi nga kondletela na ku antswisa ku kholwa ka hina na mavonele na swikili mayelana na xivandla xa dyondzo lexi pakanisaka eka xona. Naswona sweswo swi nga endleka hi ku tirha hi matimba na ku tinyiketela. Ndzi ehleketa leswaku loko ho kala hi veka sweswo eka ku kholwa ka hina mayelana na kuma ndhawu yo antswa, mayelana na leswi hi swi tivaka na leswi hi swi endlaka, hi ta kota ku swi fikelela hakunene. Ndzi ehleketa leswaku leswi swi nga swa nkoka mayelana na ku twisisa maehleketelelo ya ku kula hi leswaku swi nga hundzuka na ku cinca hi ku famba ka nkarhi, kutani swi engetela eka ku kula ka wena n'wini. Yaleyo i miehleketo ya matimba swinene. Naswona ndzi ehleketa leswaku xin'we xikulukumba lexi nga ndzi pfuna ku susa ku chava ka mina i ku va hi twa mahungu yo tala ya leswaku u kota ngopfu leswi, kambe leswi a wu swi koti, kutani u sungula ku ehleketa leswaku u na vutivi byo tshama endhawu yin'we. Kasi ntiyiso i ku byongo bya hina a hi byo yima ndhawu yin'we, hikuva swi fana na xiyimo xa miehleketo xa ku kula tanihi misiha. Miehleketo ya hina yi nga kula. Mhani Mathonsi, ku na swin'wana leswi mi swi ehleketaka hi sweswo? Hakunene, hakunene swi kona sesi Ntsako. Ndzi ehleketa leswaku minkarhi yo tala vanhu lava hi ehleketaka ku va va ri vadyondzi lavakulu va humelela. I vanhu lava va ngo va va na swikili swa kahle swo dyondza, wa tiva. Va titolovetile naswona va kota ku dyondza hi ndlela yo pfuna swinene na vuswikoti. Kutani vanhu va va hlamala, va vula leswaku va na vuswikoti bya ntumbuluko. Kambe sweswo swi nga ha endleka swi nga ri tano. Ma tiva, hakanyingi hi miehleketo leyi ya ku kula, minkarhi yin'wana swa endleka u nga hatli u kota ku swo karhi, kambe hi ku tikarhata na ku vuyelela, u va kahle eka swo karhi. Loko u ri na miehleketo leyi nga cinciki, u tala ku titsan'wa swinene. U tivona u ri eka mphikizano na van'wana. U lava ku tshika loko nchumu wo karhi wu ku tlhontlha. Kasi hi miehleketo ya ku kula, wa swi vona. Kutani u kota ku tlhontlha. U kota ku vona leswaku, Hoo, a ndzi kahle ngopfu eka leswi sweswi, kambe ndzi na ntiyiso leswaku hi ku famba ka nkarhi, hi ku vuyelela na ku titoloveta, ndzi ta kota ku antswa vuswikoti bya mina. Ndzi vula leswaku hi ndlela yaleyo hi nga khutazeka hi ku humelela ka van'wana. A hi voni tanihi vaphikizani, a hi titekeli hansi, kambe ha swi tiva leswaku kumbexana siku rin'wana hi ta kota ku fika. laha va nga kona. Hikwalaho, ndzi ehleketa leswaku ko va ku veka mhaka ya ku humelela koloko ku ri ka swiendlo, ku nga ri ka vuswikoti bya le ndzeni. Mi vula ntiyiso hi rito ra ku hlohlotela ku suka eka van'wana. Eka vadyondzisi va hina va ECD, swi fanele swi va hlamarisa ku kuma nhlohlotelo wolowo eka vana lavatsongo hikuva va susumetiwa ku dyondza hi ku tlanga, ku endla migingiriko ya vona ya siku na siku naswona ku kula i nchumu wa ntumbuluko eka vona. Kumbexana swi hi tele loko hi ri karhi hi kula ku va hi tolovela ku u nge swi koti kumbe u nge fikeleli leswi. Hikwalaho, kumbe a va ta va vadyondzisinyana va kahle vadyondzisi va hina va ECD. Ndzi tsundzuka ndzi tshame ndzi ehleketa leswaku a ri mina ntsena a ndzi dyondza hi ku nonoha swonghasi. Xana vadyondzisi va hina va ECD va nga lawula njhani ntshikelelo wa ku dyondza endzhaku ka siku etlilasini? Inkomu. Se maendlelo ya ntolovelo ya tirha mayelana na ku tiyisa leswaku u kuma vutiolori, swakudya leswinene, u etlela ku ringana, u va ni nkarhi wa swilo leswi u swi rhandzaka. Kambe mhaka ya nkoka swinene i ku ringeta ku vumba sisiteme yo tiseketela hi yona. Hikokwalaho ku va ni vanhu lava va ku seketelaka, ku nga vanghana kumbe ndyangu wa wena, hambi ku ri tintangha leti nga na swikongomelo swo fana na swa wena hi tlhelo ra ku dyondza, ku antswisa na ku tihluvukisa ka vona eka swa phurofexinali. Hi ndlela leyi u nga khutazeka loko u titwa u ri ehansinyana. U nga titwa u lava ku hlaya namuntlha, ntlawa wa dyondzo kumbe nseketelo wu endla leswaku u tshama u ri na vutihlamuleri eka swikongomelo swa wena. Wu ku tsundzuxa leswaku hikokwalaho ka yini u dyondza. Sweswo i swa nkoka hakunene. Naswona loko u nga koti ku kuma vanhu vo endla sweswo evuton'wini bya wena, u nga hlawula ku ya eka onalayini na le ka swihangalasamahungunyingi swa masiku lawa. Hi nga kuma vanhu lava endlaka tikhoso to fana na ta hina, kutani hi nga seketelana hi ndlela yeleyo. Hikwalaho i swa nkoka swinene ku kuma vanhu volavo lava nga ku tlakusaka loko u swi dinga. Wolowo i ntiyiso swinene. Ndzi tsundzuka mintlawa ya nseketelo ya tintangha leyi a yi katsiwile eka khoso loko ndza ha dyondza. Naswona minkarhi yo tala a ho phofula kumbexana hi humesa swivilelo swa hina hi laha a hi titwa ha kona nkarhi wolowo, kumbe ku vutisa van'wana swivutiso swo fana na ku, Xana wa tsundzuka kahle leswaku i yini lexi a hi fanele ku xi endla eka asayimente leyi? Kambe kahle-kahle a wu ri nseketelo wo hlamarisa wo wu kuma eka tintangha ta wena. Un'wana na un'wana a titwa a ri lomu hi ri swin'we. Kutani a sungula ku swi lemuka, Hayi, yimanyana, a ndzi tlharihanga ku tlula kumbe ku fana na van'wana. I rendzo swinene leri hinkwerhu hi nga eka rona. Hakunene. Tatana Mabesa, xana hi rihi goza leri landzelaka eka rendzo ro dyondza ra vanhu lavakulu? N'waxiluvana, ndza khensa xivutiso xa wena. Ndzi ehleketa leswaku leswi ndzi swi vonaka swi ri goza leri landzelaka i ku va na xikongomelo lexi nga erivaleni. Hakunene u lava ku swi veka erivaleni wa ha sungula hikuva u lava ku tiyisisa leswaku u tshama u kongomisile miehleketo ya wena na ku tiyimisela eka leswi u faneleke ku swi endla. A wu lavi ku tikuma u hela matimba hikwalaho ko va u nga ri na ntiyiso wa laha u lavaka ku ya kona. Riendzo leri ra dyondzo a ri heli, a hi nchumu lowu u titwaka onge u nga hambana na wona. N'waxiluvani, ndza khensa xivutiso xa wena. Ndzi ehleketa leswaku leswi ndzi swi vonaka swi ri goza leri landzelaka i ku va na xikongomelo lexi nga erivaleni. Hakunene u lava ku swi veka erivaleni wa ha ri sungula hikuva u lava ku tiyisisa leswaku u tshama u ri exikongomiseleni miehleketo ya wena. na ku tiyimisela eka leswi u faneleke ku swi endla. A wu lavi ku tikuma u hela matimba hikwalaho ko u nga ri na ntiyiso wa laha u lavaka ku ya kona. Riendzo leri ra dyondzo a ri heli. A hi nchumu lowu u titwaka onge u nga hambana na wona, tanihi leswi mutirhi-kulobye Manana Mathonsi a vula swona mayelana na nkhutazo wa nseketelo wa tintangha. Sweswo i swin'wana swa leswi hi swi tirhisaka hi ku khutaza ku tiantswisa. Kambe leswi ndzi lavaka mi swi vona eka ku va na nkongomiso wa le rivaleni na xikongomelo i ku tiyisisa leswaku u va na swikombiso leswinene leswi u swi vekelaka leswaku u tiva ndlela yo fika kona kumbe ku famba u ri karhi u antswisa eriendzweni ra wena, u tiyisisa leswaku xikongomelo xa wena xi fanele mayelana na xivandla lexi u nga eka xona mayelana na ku dyondza kumbe ku tidyondzisa mayelana na tlilasi ya wena, u tiyisisa leswaku ya pimeka naswona xana swi heta nkarhi wo tala wa ndyangu wa wena na ku pandzisa nhloko. Swi ku twisisa ku vava na ku ku vangela switlhavi, naswona u tiyisisa ku yini leswaku u nga fikeleli xikongomelo lexi? Ndzi ehleketa leswaku teto i tindlela leti u nga ti kondletelaka na ku hlanganyeta rendzo leri ra dyondzo tanihi nchumu lowu nga ta antswisa rendzo ra wena ra xiphurofexini nkarhi hinkwawo. Se mi boxile swikongomelo swa SMART. Naswona vo tala va hina hi vonile akhironimi ya SMART. Ndzi ehleketa leswaku hakunene yi smart swinene hikuva yi pfuna ku va khwatsa eka leswi u lavaka ku swi fikelela eka loko u karhi u dyondza. Hikwalaho, ndzi teke xiboho xa leswaku ndzi lava ku heta tikhoso ta mina timbirhi ta onolayini hi tin'hweti ta tsevu. A swi ta ndzi pfuna eka ku tlakusiwa eka ntirho-vutomi naswona a swi ri na nkarhi lowu a ndzi fanele ku swi endla hi wona. A ku ri tikhoso timbirhi na tin'hweti ta tsevu. Umm, swi ndzi pfune ku kunguhata. Swi twala onge swi nga pfuna ku tsala kunene swikongomelo swa kona. Xana ma pfumela? Hakunene, ndzi ehleketa leswaku yaleyo i miehleketo ya kahle swinene. Miehleketo yin'wana ya kahle swinene yi nga va yi ku teka xikongomelo-nkulu lexi hi nga na xona hi xi avanyisa hi swikongomelo-ntsongo ku fikela swikongomelonyana leswintsongo, leswi nkarhi wun'wana swi hi nyika ntlakuko wa ku titwa kahle loku hi ku dingaka ku va hi tshama exiporweni. Hi tshama hi ri na nkhinkhi. Hinkwerhu ha swi tsakela ku gwajula leswi hi nga swi heta eka milongoloko ya leswi hi faneleke ku swi endla. Leswintsongo swo fikeleleka. Kahle-kahle i miehleketo ya kahle swinene, naswona mhaka yin'wana leyi nga ya nkoka swinene eka ku humelela ka ku dyondza ka hina i ku va na xejuli yo dyondza yo khomeka. Hikwalaho, ku va ni swikongomelonyana leswintsongo swo fikeleleka kahle-kahle i miehleketo ya kahle swinene, naswona mhaka yin'wana leyi nga ya nkoka swinene eka ku humelela ka ku dyondza ka hina i ku va ni xejuli yo dyondza yo khomeka. Mhani Mathonsi, Ndzi tsakile hikuva mi boxile mhaka ya tafula ra nkarhi wo dyondza. Ku na tindlela to tala to endla leswi. Xana hi swihi leswi mi nga swi tsundzuxaka eka vadyondzisi va hina va ECD ku swi endla loko va endla tafula ra nkarhi wa vona wo dyondza? Inkomu, Ndzi vona leswaku i swa nkoka ku endla leswi endlekaka, ku tsundzuka vutihlamuleri hinkwabyo lebyi hi nga na byona evuton'wini bya hina bya siku na siku, na ku kuma leswaku exikarhi ka mintirho ya hina ya ntolovelo, hi nga kuma kwihi minkarhi yo enela yo rhangisa mhaka ya ku dyondza ka hina. Naswona eka minkarhi yaleyo u yi kumaka, Kongomisa swinene, u nyikela nkarhi wolowo ku susa hinkwayo mikavanyeto, u endla leswaku ku dyondza hi xona xirhangana xa nkarhi wolowo. Ndzi ehleketa leswaku swi tlhela swi va miehleketo ya kahle ku endla swikongomelontsongo swo dyondza. Eka un'wana ni un'wana wa minkarhi leyi yo dyondza. Swi nga endleka ku ri mbuyelo wun'we wo dyondza lowu u lavaka ku wu endla hi nkan'we. Swi tlhela swi va na nkoka ku tindhundhuzela loko u fikelela swikongomelo leswi. Tindhundhuzele, vula u ku, Ndzi tirhile kahle hakunene. Ndzi honise hinkwaswo leswi a ndzi ta ni kanganyisa naswona ndzi swi kotile ku fikela xikongomelo xa mina xa dyondzo leyi. Se leswi i swa nkoka mayelana na ku lulamisa nkarhi wo dyondza. Mhaka yin'wana i ku va u kuma mudyondzikuloni wa vutihlamuleri. Ndzi rhange ndzi vula mhaka ya vutihlamuleri, kambe nkarhi wun'wana ku va na munhu yoloye un'we loyi mi kambanaka nkarhi hinkwawo. U vula leswaku u te u lava ku fikelela xikongomelo xa nkarhi. Xana u swi endlile ke? I ndlela ntsena yo va hi khutazana na ku vona leswaku a hi hambuki eka swikongomelo swa hina. Swa olova ku tlula ku endla nchumu wo karhi kumbe nkarhi wun'we wo dyondza, kutani u salela endzhaku. Kutani ma swi tiva, swi ta ya swi olova ku tlula ku endla swin'wana hi ku famba ka nkarhi. Kambe loko u ri na nakuloni wa vutihlamuleri, wa swi tiva leswaku u fanele ku vika eka un'wana, ku nga va ku hela ka vhiki kumbe nkarhi wun'wana na wun'wana lowu mi hlanganaka hi wona. Yo va ndlela yin'wana yo endla leswaku hi nga hambuki, hi tshama hi tinyiketerile eka swikongomelo na le ka ku humelela ka hina eka nhluvukiso wa xiphurofexinali. N'waxiluvani na mina hi pfumelelana na Manana Mathonsi eka leswaku hi fanele ku va na xedulu leyi kotekaka ku yi landzelela. Hi na swilo swo tala leswi humelelaka evuton'wini bya hina. Hi nga ehleketa leswaku hi tivekerile nkarhi wa hina wo dyondza, kambe ku humelela swin'wana. Ku nga va na swa xihatla leswi faneleke ku swi endla vana va le ku phungeleni. Hikokwalaho u fanele ku tiyisisa leswaku u na xedulu leyi fikelelekaka ku yi landzelela kahle hilaha swi nga kotekaka hakona. Kambe u tlhela u tiva leswaku ku nga ha va na ku cinca laha na lahaya. Kambe tiyisisa leswaku u tirhisa nkarhi lowu u tivaka leswaku u ta kota ku hlaya kahle. Hikokwalaho u ta titwa u enetekile loko siku ri ya hela na leswaku u kotile ku tinyiketela eka tiawara timbirhi hi siku ku endla tidyondzo ta wena. Ndzi ehleketa leswaku lexi endlaka leswaku swi tika minkarhi yin'wana hileswaku loko hi titwa hi tshikilelekile na ku vilela loko hi tsandzeka ku fikelela swikongomelo swa hina, Hi hetelela hi hela matimba hikuva hi nga ha kongomisi ka nkarhi wa hina eka ku dyondza. Kambe ha ha vilerisiwa hi ku a hi endlangi nchumu dyambu hinkwaro. Kutani ndzi ehleketa leswaku i swa nkoka swinene ku tivekela nkarhi wo dyondza na ku titwela. Leri i rendzo ro tianakanyisa, ro dyondza, ro tinyika xivandla xo antswisa. Hikokwalaho ka yini u nga tipfumeleli ku endla swihoxo leswaku u ta kota ku titlakula endzhaku na ku tlhela u avelana mahungu lawa na vatirhi-kuloni kumbe tintangha ta wena leti hundzaka eka ku vilela kwihi na kwihi lava va nga tsandzeka ku swi byela varhandziwa va vona? I ntiyiso, vutomi byi humelela nkarhi hinkwawo, naswona a byi yimi hikuva wena u le ka rendzo ro dyondza. Kutani swilo swo fana na ku hela matimba na ku veka nkarhi i swa nkoka ku swi tsundzuka. Hi ku veka nkarhi, ni dyondze eku heteleleni leswaku loko asayimente yi laveka vhiki leri taka hi Ravuntlhanu, a ndzi ta fanela ku vona leswaku yi lulamile hi Ravumbirhi. Loko n'wana wa mina a khomiwa hi mukhuhlwana, a swi nga ndzi karhati ngopfu. A ndzi vilela loko ndzi nga vekanga nkarhi wa mina hi mfanelo naswona a ndzi nga vi na nkarhi wa kahle wo hlaya. Kutani a ndzi boheka ku endla ntirho wa mina hi nkarhi lowu ndzi fanelaka ku wu yisa ha wona. Hi laha ku hela matimba ku nga sungula kona. Swilo swin'wana swi nghenelerile. Ndzi tsundzuka vhiki swikambelo swi nga si sungula, a ku ri na nkhuvo wa vukati endyangwini. Hikokwalaho, a ndzi boheka ku cinca nkarhi wa mina wo hlaya. Endzhaku ko rila swinene, ndzi tshame sofeni. Ndzi swi kotile ku hundza eka swona kutani ndzi pasa xikambelo. Kambe i swa nkoka ku veka nkarhi na ku papalata ku hela matimba, kutani u tihlayisa, u va na vanhu lava va ku khutazaka ku fana na vadyondzisi-kuloni va vutihlamuleri, ku vulavula na ndyangu wa wena na ku va byela hi nkarhi wa wena wo dyondza. Loko wu ri nkarhi wa leswaku manana a dyondza, hinkwenu mi ta fanela ku endla swilo swo karhi loko ndzi ri karhi ndzi dyondza. Kutani swilo hinkwaswo swi sungule ku hlangana. Kambe na yona ndlela leyi yi tekile nkarhi. Se ina, a swi nga endleki vanhu va nga hlangani na swirhalanganyi eka ndlela ya ku va vadyondzi lavakulu. Swi teka nkarhi ku kuma vuswikoti byo va na mudyondzi lonkulu loko se u teke xiboho xo sungula ku dyondza. Tatana Mabese, Ndzi tshame ndzi twa ku vulavula loku ku ndzi tsakisaka loku ku nge, Ndzi nga tsakela ku va na mudyondzi wa vutomi hinkwabyo. A ndzi lavi ku tshika ku dyondza. Ndzi nga endla swilo swo hambana, ndzi endla khoso, ndzi nga endla na swin'wana entirhweni ku dyondza, kambe swa tsakisa ku tiva leswaku hi vadyondzi va vutomi hinkwabyo. Wolowo i ntiyiso, N'waxiluvana. Ndzi vula ku loko u fanele ku languta vana etlilasini ya ECD, i vona hi laha va kokaka rinoko ha kona, miehleketo ya vona yo lava ku tiva, vuswikoti byo ringeta no kuma swilo hi ku va va tlhela va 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 ri eku dyondzeni, ku lavisisa na ku tirhisa swilo leswi va hlanganaka na swona hambi ku ri etitlilasini ta vona. Kutani ndzi ehleketa leswaku hambi hina, tani hi vanhu lavakulu, hi fanele ku vona ku dyondza hi ndlela yaleyo. Ku va na ku lava ku tiva, ku hiseka, ku lava ku tiva leswi humelelaka, leswaku hi ta tlhela hi toloveta ku cinca hi ndlela ya phurofexinali na hina hi hexe. Lexi ndzi xi kumaka xi tsakisa ngopfu, ku va na n'wana wa nhwanyana wa malembe ya ntlhanu a tsakisiwa na hi swilo swo fana na ku nyukela ka mati ku suka ekhapini hikuva u ya vekile ehandle nkarhi wo leha. Kambe sweswo swi hi dyondzisa swo tala hi fotosintesisi, hi dyambu na hi mimoya naswona sweswo i swilo leswi hi lavaka ku swi tolovela naswona eka dyondzo ya vutomi hinkwabyo. A hi buku leyi ya dyondzo kumbe khoso leyi online ntsena leyi u faneleke ku yi heta, kambe ndlela leyi yi ku lulamisaka ha yona ku va eka mbango wa dyondzo ku nga va entirhweni na le handle ka le ntirhweni, ekaya ka wena, eka tindhawu laha u vaka na van'wana na ndlela leyi u tlhelaka u dyondzisa ha yona vanhu van'wana. Filosofi yo hlamarisa swinene na nawu wa kahle swinene lowu va faneleke ku va na wona, ngopfu-ngopfu eka vadyondzisi na vapfuni va ECD, hikuva va tshama va ri na vana va hina lava fikaka emisaveni va tsakile no va na nkhinkhi tanihi laha mi vulaka ha kona. Va nga languta risokoti leri nga ku fambeni ku ringana hafu ya awara, va kongomise miehleketo ya vona eka rona. Kutani swa hlamarisa eka vona ku va mbangu yo tano yi humelela, na ku yisa miehleketo ya vona eka ndlela leyi va swi endlaka ha yona. Nakambe, Mhani Mathonsi, na leswi mi nga swi vula leswaku loko hi fikelela swikongomelo eka dyondza, hi fanele ku swi tlangela. Yoleyo i mhaka yo tsakisa swinene yo heta xiphemu lexi ha yona, ku tlangeriwa ka dyondzo, nkhinkhi na ku dyondza ka vutomi hinkwabyo. Yoleyo i mhaka yo tsakisa swinene yo heta xiphemu lexi hi yona, ku tlangeriwa ka dyondzo, nkhinkhi na ku dyondza ka vutomi hinkwabyo. Sweswi hi ta hundzela eka nhloko-mhaka ya hina leyi landzelaka, leyi nga tindlela to dyondza leti tirhaka kahle eka vadyondzi lavakulu. Kutani hi ta tlhela hi vuya ku ta kuma switsundzuxo swa kahle eka nhloko-mhaka leyi ku suka eka Tatani Mabesa na Mhani Mathonsi. Ndza khensa Tatani Mabese na Mhani Mathonsi. Hi ta vulavula nakambe hi qhinga leri tirhaka kahle. Mbhurisano wa swikili swo dyondza swa ECD. Xiphemu xa vumbirhi. Ku na tindlela ti nga ri tingani to dyondza leti ti hi endlaka leswaku hi antswa eku dyondzeni. Sungula hi mitolovelo ya siku na siku. Mitolovelo leyi i swiendlo leswitsongo leswi hi sungulaka ku swi endla kutani loko swi hlangana swi hi nyika mbuyelo lowu hi wu lavaka. Xikombiso, loko u endla xiboho xa leswaku u lava tiawara timbirhi to dyondza hi siku, U nga hunguta nkarhi wa wena wo vona thelevhixini hi hafu ya awara. U nga kunguhata ku pfuka ka ha sele hafu ya awara eka nkarhi lowu u talaka ku pfuka hi wona. Kumbe u hunguta hafu ya awara eka nkarhi lowu u wu tirhisaka eka swiyenge swa mabulo na ku sweka swakudya swo tala hi mahelo ya vhiki leswi u nga swi dyaka exikarhi ka vhiki. Vanhu lava humelelaka va na vukheta eka mintolovelo ya vona ya siku na siku. Ku sungula mintolovelo leyinene yo dyondza, sungula hi ku endla leswaku mintolovelo yo biha yi ku tikela ku yi endla. Xikombiso, siya riqingho ra wena ekamareni rin'wana loko u lava ku hlaya leswaku ri nga ku kavanyeti. Ku titoloveta mintolovelo yintshwa swi ya hi wena n'wini. Mahungu lamanene hi leswaku loko u titoloveta ntolovelo wuntshwa, wu hundzuka mahanyelo ya wena. Leswaku swi ku tekela nkarhi wo tanihi kwihi ku titoloveta ntolovelo lowuntshwa swi ya hi wena. Kambe avhareji ya ku titolovela yi kwalomu ka tin'hweti timbirhi. Hikwalaho, a hi sunguleni mintolovelo leyinene yo dyondza sweswi. Sweswi, hi tlhelela eka vaendzi va hina. Sweswi a hi tlheleleni eka vaendzi va hina, Tatana Mabesa na Manana Mathonsi. Hi vulavula hi tithekiniki na tindlela tin'wana to dyondza leti ti tirhaka kahle. Xana hi sungula kwihi? Hi na matheriyali ya khoso ya hina yo sungula emahlweni ka hina. I khoso ya onlayini kumbe i khoso ya ku nghenelela hi xiviri? Sweswi ku na vuendzi hinkwabyo lebyintshwa byo tsakisa. Mhani Mathonsi, xana hi sungula kwihi? N'waxiluvani, Mina ndzi ehleketa leswaku ndhawu ya kahle yo sungula kona ku twisisa loku heleleke ka ti-concept ta masungulo. Sweswo swi ta ku nyika vutshembi bya ku ya emahlweni na ku tiyisisa leswaku wa swi twisisa. Ndzi vona swi ri swa nkoka swinene leswaku hi nga tisoli ngopfu loko hi sungula ku dyondza, hikuva hi nga twisisi hinkwaswo. Ndzi ehleketa leswaku sweswo i xikongomelo xa dyondzo, hileswaku loko u ri karhi u dyondza khoso na loko u ri karhi u tinyika nkarhi wo dyondza tindlela kumbe tinhlokomhaka to hambana leti u faneleke ku ti angarhela eka khoso u ta ya u ri karhi u va na ntokoto. Kambe u fanele u rhanga u twisisa masungulo ya swona. Ndzi ehleketa leswaku hi kona laha u tshamisekaka kona u tlhela u titshemba. Ndzi tlhela ndzi ehleketa leswaku ku tinyika nkarhi wo wisa nkarhi na nkarhi i swa nkoka swinene hikuva sweswo swi nga tlhela swi ku nyika navelo wa ku dyondza nhlokomhaka kumbe vundzeni byintshwa lebyi fanelaka ku dyondziwa. Hikuva sweswo swi nga tlhela swi ku nyika navelo wa ku dyondza nhlokomhaka kumbe vundzeni byintshwa lebyi faneleke ku dyondziwa. Loko u tinyika nkarhi lowu eneleke wo hefemula, u humela ehandle, i kumanyana ku vonakala ka dyambu. Loko mpfula yi ri ku neni, biwanyana hi moya wo tenga wo titimela ebyongeni bya wena ku va u tipfuxelela. Ndzi ehleketa leswaku sweswo i swa nkoka swinene hikuva a wu fanelanga ku tshama edesikini ra wena ku ringana tiawara ta mune hinkwato u nga wisi. Hikuva swi nga endleka u hetelela u titwa onge a wu dyondzanga nchumu hikuva u nga ha kavanyeteka. Hikokwalaho, ku tinyika nkarhi wo wisa na nkarhi eka awara yin'wana na yin'wana, ndzi ehleketa leswaku swi ta ku nyika nkarhi wo antswa wo heta leswi u lavaka ku swi dyondza hi siku. Ndzi pfumela na n'wina 100%. A ndzi tala ku tshama hi ku sungula hi leswi a ndzi ehleketa leswaku swi na nhlokomhaka yo olova. Se loko ndzi dyondza hi nhlokomhaka yo olova, a ndzi tibela mavoko ndzi ku, Ina, ndzi nga swi kota leswi. Ku suka kwalaho, a ndzi ta ya emahlweni ndzi endla leswi swo tikanyana. Mhani Mathonsi, xana mi nga engetela yini? Sesi Ntsako u tiyisile. I ntiyiso, ndza swi tiva leswaku eka mina, minkarhi yin'wana xiphemu xo tika swinene i ku sungula. Se loko u sungula hi leswo olovanyana ivi u swi tirha kutani u ya emahlweni na swona, ematshan'weni yo ringeta ku endla nchumu wo tika swinene no karhata loko u sungula, leswi swi nga ku hetanyana matimba. Wolowo i ntiyiso wa 100%. Ku sungula hi nchumu lowutsongo wo olova, tikhonsepe ya sungula hi minkarhi hinkwayo i ndlela ya kahle yo ya emahlweni. Nchumu wun'wana lowu ndzi nga wu bumabumelaka hi leswaku eka nkarhi lowu nga hundza hi vulavule hi xejulu yo hlaya, u yi tivisa ndyangu wa wena ku tiyisa leswaku va swi tiva kahle na vona leswaku lowu i nkarhi wo hlaya wa manana kumbe tatana, ku endlela leswaku va nga ku kavanyeti kumbe ku ku hambukisa. Lowu i nkarhi wa nkoka lowu u wu lavaka leswaku u fikelela swikongomelo swa wena. Sweswo a swi nga ta va xivangelonyana loko ndyangu wu tshama wu karhi wu nghena laha ndzi hlayelaka kona. A ndzi nga swi koti ku kongomisa miehleketo ya mina eka ku hlaya loko leswi swi ri ku humeleleni. Hikuva vana a va teka xitsalo xa mina xo hlovohata, hala tlhelo ndzi ringeta ku tsala tinotsi ta mina. Hikokwalaho, ku tshama ndzi tilulamiserile a swi tlhela swi ri goza ra mina ro sungula. A ndzi ta ringeta ku lulamisa matheriyali wa mina na xindhawana xa mina xo dyondzela eka xona. Tatana Mabesa, hi waha mavonelo ya n'wina eka ndlela leyi hi lulamisaka ha yona ndhawu yo hlayela eka yona kahle? U tiyisile, naswona ndzi ehleketa leswaku xin'wana lexi hi faneleke ku ka hi nga xi rivali hi leswaku tindhawu ta hina a ti fani. U nga ha kuma leswaku desika ra wena ro hlayela eka rona i tafula ra le kamareni ro dyela, sofa kumbe mubedo wa wena. Kambe leswi u faneleke ku swi endla i malulamiselo lama ku tirhelaka. Ku va na tinotsi, tifayili ta mihlovohlovo, tinhlovohato swa wena, xin'wana na xin'wana lexi endlaka leswaku u lava ku hlaya swi va swi vekiwe endhawini leyi faneleke, na leswi endlekaka leswaku u navela ku ya eka ndhawu yoleyo yo dyondzela i swa nkoka swinene. Hinkwerhu hi nga ta vona nkateko wa ku va na tikamara to dyondzela kumbe ndhawu leyi nga lulamiseriwa ku dyondzela eka yona. Ku ya hi leswaku hi tshama hi ri vangani endlwini ta hina, kambe ndzi ehleketa leswaku lexi nga na nkoka i material lowu hi wu tirhisaka. Hi lava leswaku swi vekiwa kahle no no hlayiseka leswaku hi ta tshamiseka loko hi nghena eka tindhawu leyi hi dyondzelaka eka yona. Nakambe hi ehleketa hi leswaku hi tsakela ku dyondza njhani. Ma swi tiva leswaku vanhu van'wana va endla mimepe ya miehleketo, van'wana va tsakela ku tsala tinotsi, kasi van'wana va lava ntsena ku hlovohata. Sweswo na swona swi tumbuluxa xivumbeko na mbangu lowu u lavaka ku tirha eka yona. Sweswo swi tlhela swi endla leswaku U va u lulamile no kota ku kunguhata siku ra tidyondzo ta wena hi ndlela ya kahle. I ntiyiso Tatani Mabesa, naswona ma swi tiva ku ku tivekela nkarhi wolowo ku endla ndhawu yoleyo yo hlawuleka ya tidyondzo. I ntiyiso Tatani Mabesa, naswona ma swi tiva ku tivekela nkarhi wolowo ku endla ndhawu yoleyo yo hlawuleka ya tidyondzo ta wena i xiyimo xa kahle xa ku endla leswaku ku dyondza ka wena ku humelela. Xana ku dyondza hi nghingiriko i yini? Leri na rona i theme leri hi talaka ku ri twa ngopfu etlilasini. Valeteri na vafambisi va vula leswaku tirhisa matheriyali wa wena hi ntamu. Se ndzi navela leswaku mi hlamusela vadyondzi va hina ndlela leyi hi tirhisaka ha yona matheriyali wa hina hi ku gingirika, ku katsa na vuendzi na vundzeni bya yona, hikuva swi vula leswaku loko hi ri karhi hi dyondza hi ku gingirika hi kuma swo tala, hi kota ku tirhisa matheriyali ya hina ku antswa. Hi byeleni hi swona Mhani Mathonsi, hakunene. Se ku dyondza hi ku gingirika swi vula leswaku u dyondza u hundzisa leswi u swi tivaka. Ku yingisela etlilasini kumbe ku tirhisa matheriyali, matheriyali ya tsariwa. I ku tirhisa matheriyali eka levhele yin'wana. Se xikombiso, loko u endla minkomiso ya tichaputara ta wena, kumbe u endla tifulexikhadi, kumbe u endla munhu un'wana nkomiso na ku hlamusela tin'wana ta tikhonsepe hi leswi ku dyondza hi nghingiriko swi vulaka swona. Se ku endla ku hundzisa kwalano, rito leri tsariweke kumbe leri u u swi twaka etlilasini ntsena, hi swona leswi ku dyondza hi ku gingirika swi vulaka swona. Vo tala va hina hakanyingi ha swi endla mativa, ntsena ku tiyisa leswaku va ehleketa na ku tirhisa mahungu ma kona. I ndlela ya kahle ku va u ta twisisa, u ta va u u ri karhi u langutisa, u ta va u tirhisa mahungu yalawo evuton'wini bya wena. Kutani ke, xin'wana xa kahle lexi u faneleke ku xi endla i ku tsala tinotsi. Se, leswi swi vula leswaku a wu lo tshama ntsena etlilasini kumbe ku hlaya ntsena leswi nga eka xikirini xa khomphyuta. ya wena. Loko u dyondza eonalayini i ku endla tinotsi leti hi ndlela leyi ku tirhelaka. Se leswi swi vula leswaku a wu lo tshama ntsena etlilasini kumbe u hlaya ntsena leswi nga eka xikirini xa khompyutara ya wena. Loko u dyondza etlilasini i ku endla tinotsi teto hi ndlela leyi ku tirhelaka. Se sweswo swi nga ha Swi nga va tipoyinti ta tiphulete, mimfungho, mihlovo yo hambana-hambana ya vona, na xin'wana na xin'wana lexi ku tirhelaka, kambe ku tsala tinotsi ta kahle swi vula leswaku a wu ngo ehleketa ntsena mahungu loko u ri eku tsaleni, kambe swi ta tlhela swi ku olovela swinene loko se u pfuxeta eka nkarhi lowu taka. Se ku dyondza hi ku gingirika, loko ndzi ku twisisa kahle, i ku twisisa vundzeni, naswona loko u endla magoza lama u ma boxeke, handle ka ku yingisela eka vuleteri bya wena bya ofulayini kumbe ku hlaya buku ya wena ya dyondzo, i ku tsala tinotsi, tipoyinti leti bulete kumbe ni ku tiendlela swifaniso leswitsongo. Switsongo kumbe swin'wana, byongo bya wena sweswi swi twisisa hi ndlela ya ku u nga kota ku swi hlamusela un'wana na na yona yoleyo i ndlela leyi mina ndzi yi hlayeke. Kumbexana u nga ni byela swo tala hi leswi Tatani Mabesa, kambe ndzi vonile xitirhiso lexi bumabumelaka leswaku loko u dyondza swin'wana hi ku gingirika, swi kahle ku swi hlamusela un'wana hikuva ku twisisa ka wena ka nwelela. Minkarhi yo tala loko u ri eka modi ya vadyondzisi, ku twisisa ka wena ka nwelela naswona ku humelela erivaleni loko u hlamusela munhu un'wana. Se ku dyondza hi ku gingirika Loko ndzi ku twisisa kahle, i ku twisisa vundzeni naswona loko u endla magoza lama mi ma boxeke, handle ko yingisela eka vuleteri bya wena bya onolayini kumbe ku hlaya buku ya wena ya dyondzo, i ku tsala tinotsi, tipoyinti ta tithebulete, kumbe na ku tiendla swifaniso leswintsongo. Swintsongo kumbe swin'wana, byongo bya wena byi swi twisisa hi ndlela ya ku u nga kota ku swi hlamusela un'wana. Na yona yoleyo i ndlela leyi mina ndzi yi hlayeke. Kumbexana u nga ndzi byela swo tala hi leswi. Na yona yaleyo i ndlela leyi mina ndzi yi hlayeke. Kumbexana mi nga ni byela swin'wana swo tanihi leswi, Tatana Mabese. Kambe ndzi vonile xitirhisiwa lexi bumabumelaka leswaku loko u dyondze swin'wana hi ku gingirika, swi kahle ku swi hlamusela un'wana, hikuva ku twisisa ka wena ka nwelela. Minkarhi yo tala loko u ri eka modi ya vudyondzisi, ku twisisa ka wena ka nwelela. Naswona ku humela erivaleni loko u hlamusela munhu un'wana. Kambe hi ndlela yo hambana, ku nga ri ku rhurhumbisa ntsena kambe na ku tinyika vuyingiseri lebyi. u titoloveleke byona, leswaku u ta kota ku twisisa no nghena hi vuenti hi ndlela leyi yi vulavulekaka ha yona, leswaku u ta dzika eka leswi u hlamuserisaka swona na ndlela leyi mianakanyo ya wena yi swi vekaka ha yona, na loko u kota ku swi katsa na swin'wana leswi u swi dyondzeke. Se leswi a swo tiyimela swoxe, kambe u nga swi vona hi ku hetiseka leswaku na tidyondzontsongo to hambana, vundzeni bya dyondzo kumbe khonsepe leyi u nga yi vona eku sunguleni, kutani u kota ku fananisa ku twisisa ka kona. A ndzi ehleketa leswaku a ku na ndlela leyi hetisekeke ya leswi hi pfuxetisaka swona kumbe ya ku twisiseka leswi hi swi dyondzaka swo tsariwa, swo hlamuseriwa kumbe eka tikhoso ta online. Ndzi ehleketa leswaku sweswo hinkwaswo swi lawuriwa hi vuswikoti bya munhu byo hatlisa kumbe ku hlwela ku twisisa. Hi yona mhaka ndzi ku u fanele ku tilulamisela loko u ri na swikambelwana kumbe swikambelo leswi faneleke ku tsariwa. Vanhu van'wana i tintlhari. Va lava ku dyondza hi awara naswona va kota ku twisisa ti-concept awara leyi. Kasi van'wana va heta nkarhi hikuva va na vutihlamuleri bya mindyangu kumbe mintirho. Hikuva vunyingi bya hina hi le ka mintirho ya vanhu lavakulu. Entiyisweni, yona i ndhawu yo tika, naswona a ndzi ehleketa leswaku a ku na ndhawu leyi angarhelaka munhu un'wana na un'wana hi ku hetiseka. Kambe ndzi ehleketa leswaku lexi nga xa nkoka i ku twisisa leswi swi ku tirhelaka na ku tlhela u tumbuluxa mbangu wolowo ku tiyisisa leswaku wa humelela. Swimbirhi leswi hi nga swi tekaka i ku ringeta ku dyondza hi ku endla, hi ringeta leswi hi swi tirhelaka ku va hi twisisa vundzeni, leswi hi swi dyondzaka, xikan'we na mpfuxeto. Ku pfuxeta swi vonaka swi ri nchumu wa nkoka lowu hi nga wu endlaka ku tiyisa leswaku leswi hi nga swi dyondza swi tshama emiehleketweni ya hina, yi swi hlayisa nkarhi wo leha. Kambe thekiniki yin'we leyi ndzi kumeke loko ndzi ri karhi ndzi tsala swikambelo swa mina a ku ri leswaku ndzi hetile nkarhi wo tala ndzi ri karhi ndzi endla swivutiso swo titoloveta hi ku va swi cinca byongo bya mina ku suka eka xiyimo xin'wana byi ya eka xin'wana. Aha, ndza swi twisisa leswi ndzi dyondzisiwaka eka xiyenge lexi. Kambe loko ndzi endla xivutiso xo titoloveta, byongo bya mina a byi vutisiwa xivutiso. Naswona nchumu wo tsakisa lowu nga humelela hi leswaku ndzi sungule ku hlamula eka swivutiso swo titoloveta ndzi nga se hleriwa ku tsala xikambelwana kumbe xikambelo. Swi suse ntshikelelo wukulu wa xikambelo xa xiviri hikuva ndzi vonile swin'wana swa swivutiso. Ndzi titolovetile ndlela leyi ndzi nga ta tsala tinhlamulo ta mina ha yona naswona swi hundzuke yin'wana ya tithekiniki leti ti ndzi pfunaka swinene. A ku ri ntsena xiperimente hi ku tirhisa thekiniki yo dyondza yo hambana. Kumbexana hi leswi a hi fanele ku khutaza vadyondzi va hina ku swi endla na vona, va ringeta swilo swo hambana, va cinca ndlela ya vona yo dyondza swi endla leswaku swilo swi tshama swa ha ri kahle na ku va swi tsakisa. Nakambe u dyondza swilo swo tala hi wena n'winyi tanihi mudyondzi. Swi hambana na leswi u swi tivisaka xiswona. Hi dyondza hi tindlela to hambana-hambana. Se leswi swi hi dyondzise swo tala. Ku suka laha hi nga kona sweswi, hi hundzela eka xiphemu xa switayele swo dyondza leswi vulavulaka hi leswi munhu un'wana na un'wana a tsakelaka ku dyondzisa xiswona. Un'wana na un'wana wa hina u na ku tsakela eka ndlela leyi a lavaka ku dyondza ha yona na ndlela leyi hi lavaka ku nghenelela ha yona eka vundzeni bya dyondzo. Kutani dyondzo ya hina leyi landzelaka yi ta hi nyika vundzeni bya xitayele xo dyondza. Endzhaku hi ta vuya hi ta swi xiyaxiyisa nakambe na Tatana Mabesa na Mhani Mathonsi. Mbhurisano wa swikili swo dyondza swa ECD. Xiphemu xa vunharhu. Xana xitayele xa wena hi xihi? A ndzi vuli xitayele xa wena xa fexeni, ndzi vula xitayele xa wena xa ku dyondza. Xana wa swi tiva leswaku u mudyondzi wa muxaka muni? Tanihi mudyondzi lonkulu, i swa nkoka ku twisisa ndlela leyi u dyondzaka ha yona kahle. Eka xiyenge lexi, hi ta lavisisa switayele swo dyondza na ku nyika tindlela to ku pfuna ku kurisa vuswikoti bya wena byo dyondza. Ku twisisa xitayele xa wena xo dyondza swi nga ku pfuna ku kurisa vuswikoti bya wena byo dyondza na ku hunguta nkarhi lowu wu ku tekaka ku dyondza swilo swintshwa. Loko u tiva xitayele lexi u dyondzaka ha xona, u nga lulamisa ndlela ya wena yo dyondza leswaku yi fambisana ni ndlela leyi u dyondzaka ha yona kahle. Leswi swi nga ku pfuna ku hlayisa rungula ku antswa ni ku tlurisa matirhelo ya wena ya dyondzo. Se dyondza xitayele lexi u dyondzaka ha xona. Se sweswo swi komisa nhlokomhaka yo hetelela leyi hi nga ta burisana hi yona sweswi, ya xitayele swa hina swo dyondza. Ndzi nga ehleketa leswaku hi ku yingisela ntsena dyondzo yaleyo, vanhu va ta swi lemuka. Oho, ndzi ehleketa leswaku ndzi na xitayele lexi xo dyondza kumbe xitayele xexo xo dyondza. Loko ndzi ya etlilasini ya mina tanihi mudyondzi lonkulu kutani ndzi vona vanhu va tshamile va endla swilo swo hambana-hambana, munhu un'wana na un'wana u yingisela vuleteri, un'wana a tsala hi vukarhi, un'wana u tile na mathikithi na phositara na tipeni hinkwato ta mihlovo yo hambana-hambana. A ndzi ta swi xiyisisa. Oho, se munhu loyi u dyondza hi ndlela leyi naswona munhu yoloye u tsakela ku yingisela no tswonga, sweswo-sweswo. Se Tatana Mabesa, hi swihi swilo swa nkoka leswi hi faneleke ku swi twisisa hi switayele swa hina swo dyondza? Kahle-kahle leswi u swi vuleke, leswaku ku hava vanhu vambirhi kumbe vanhu vanharhu lava fanaka loko swi ta eka switayela swa dyondzo. Kahle-kahle leswi u swi vuleke, leswaku ku hava vanhu vambirhi kumbe vanharhu lava fanaka loko swi ta eka switayela swo dyondza. Kambe nakambe a nga kona munhu un'we loyi a nga un'we ku tiseketela hi xitayela xo dyondza. Ndzi ehleketa, ndzi nga ha va ndzi ri munhu loyi a tsakelaka tinhlayo naswona ndzi nga yingisela tinhlayo ntsena, kambe loko swi ta eka ntivomisava kumbe dyondzo yin'wana ya nhloko-mhaka, ndzi nga ha lava tinotsi to tala leti tsariweke hi voko ku tiyisisa leswaku ndzi twisisa ti-concept. Kutani leswi ndzi ehleketaka leswaku vanhu va fanele ku swi lemuka hi switayela swa dyondzo hi leswaku swi nga va swa xidzi no hambana eka munhu un'wana na un'wana na le ka vona tanihi munhu hi yexe. Vanhu van'wana va vona hi mahlo ya mianakanyo tanihi xitayela xo dyondza, kutani va nga ha tirhisa mimepe ya miehleketo na makariti ku pfuna ku dyondza na ku antswisa vutivi bya vona bya leswi swi nga endzeni. Ku va lunghisela hambi ku ri xikambelo kumbe xikambelo ntsena kumbe xiavelo kumbe ku yisa ntsena leswi nga endzeni etlilasini. Ndzi ehleketa leswaku rero i rungula rin'we ro ri teka leri ndzi nga na rona, hileswaku a hi fanelanga ku tisivela eka ku dyondza switayela naswona loko hi ri karhi hi kula, hi tlhela hi dyondza switayela leswintshwa swo dyondza. Nakona ndzi ehleketa leswaku hi swona leswi hi pfunaka eka rendzo ra hina ro dyondza na rona. Ku amukela ku hambana loku hi ku dyondzaka. Hi nga va na switayele swo tlula xin'we swo dyondza, un'wana na un'wana wa hina, ku katsa na Manana Mathonsi. Xana swi lulamile leswaku switayele swo dyondza a swi fambelani na leswaku hi tlharihile ku fika kwihi? Kumbe leswaku hi ta pasa kahle ku fika kwihi? I ndlela leyi ntsena leyi hi tsakelaka ku dyondza ha yona. Xana mi nga hi pfuna ku twisisa muxaka wa ku hambana exikarhi ka tinxaka to hambana ta switayele swo dyondza? Hakunene, Sesi Ntsako. Se xikombiso, ndzi voyamela swinene eka xitayele xo dyondza lexi voniwaka. Se ndzi tsakela ku hlalela tivhidiyo loko ndzi dyondza. Ndzi tsakela muxaka wun'wana wa switirhisiwa swa dyondzo ya swivoniwa swo fana na sweswo. Ku tsundzuxiwa leswaku vadyondzi va swivoniwa va ringeta ku dyondza endhawini leyi rhuleke, leyi voningeriweke kahle. Loko u ri na mfikelo eka whiteboard, ndzi tsakela whiteboarding, kumbe hambi ku ri chalkboard loko swona leswi kumekaka. Xikombiso, ndzi tiendlela tiphositara, ndzi kuma mapheji ya chati yo pfuriwa mo tala, swihlovohlovohati swo tala swa mihlovohlovo. Se i swa nkoka ku tiva leswaku i ndlela yihi leyi a hlamulaka kahle eka ku dyondza. Se xikombiso hi lexi, vadyondzi hi vona hi na matimba na ku tsana ko tala eka xitayele xa hina xo dyondza. Se swikombiso swa olova eka hina ku muxaka wa ku vona hi mahlo ya miehleketo ma swi vona. Loko swi ta eka tichati na tigirafu na swilo swo fana na leswi, swi hi olovela ku twisisa sweswo. Kambe a hi endli kahle hi ndlela yo chavisa eka ku fana ni xivumbeko xa muxaka wa vuleteri, laha munhu a vulavulaka ntsena nkarhi hinkwawo, kumbe ntsena muxaka wa tsalwa leri tsariweke leri seketeriweke, se i swa nkoka eka xiyimo xexo ku tiendlela switirhisiwa swa wena swo dyondza leswi voniwaka. Ku hundzuluxela sweswo, kumbexana u rhekhoda vuleteri kutani u byi yingisela nakambe, naswona u byi hundzuluxela byi ya eka muxaka wa switirhisiwa leswi nga ku tirhelaka. Dirowa swifanisi, endla swikombiso, tirhisa mihlovo, swilo swa khodi ya mihlovo, ntsena ku tiyisisa leswaku hi ndlela yihi na yihi u amukela rungula, leswaku ri hetelela ri nghenelerile na ku gayeriwa hi ndlela ya wena. Mimepe ya mianakanyo i xitirho lexinene xo endla sweswo. Ku na swo tala leswi pfunaka, Titlipi ta YouTube eka ndlela yo endla mimepe ya miehleketo. Kambe eka vadyondzi va swo voniwa, na mina ndzi tihlaya ndzi ri tanihi loyi a fanaka na n'wina. Mimepe ya miehleketo yi na rifuwo ra mahungu hi ndlela leyi u nga yi langutaka, naswona ku na mimfungho leyi u nga yi nghenisaka. Se ndzi ehleketa leswaku leswi swi tlhela swi hi hlanganisa na xiyenge xa hina lexi hundzeke, laha hi vulavuleke hi leswi u nga pfumelelanaka na ndlela leyi swilo swi nyikiweke n'wina ha yona eka xitayele xa n'wina xo dyondza loko mi nghenelela eka endlelo rero ro dyondza ra nghingiriko. Se hi xihi xitsundzuxo lexi mi nga vaka na xona, Tatana Mabesa, eka xichudeni xa ku twa? Ndzi ehleketa leswaku ndzi nga ha va ndzi vona na swona swi twanyana. Se hi xihi xitsundzuxo lexi mi nga vaka na xona, Tatana Mabesa, eka xichudeni xa ku twa? Ndzi ehleketa leswaku ndzi nga ha va ndzi vona na swona ndzi swi twanyana. Ndza khensa xivutiso xexo, N'waxiluvana. Ndzi ehleketa leswaku ndzi ta swi hundzisela eka Manana Mathonsi, lava va nga na ntokoto wo tala eka xichudeni xa ku twa. Ina, Tatani Mabesa, se vadyondzi va ku twa va tiphina hi swilo swo fana na miburisano ya ntlawa, migingiriko ya ntlawa laha va nga burisana kona leswi swa ku dyondzisiwaka, swilo swo fana na ku dyondza eka ti-podcast kumbe tibuku to yingiseriwa, tinxaka leti ti tirhisiwaka. U tshunxekile swinene eka ndhawu leyi laha u twaka rungula, u nga na miehleketo yo antswa swinene loko swi ta eka swilo leswi u swi tweke. Wa tiva vanhu lava va fambeke vhiki leri nga hundza hi Wavumune? U vule leswaku hi vona muxaka wa vanhu lava va nga vaka vadyondzi va ku twa. Se vanhu vo tano. Va swi tiva. Switsundzuxo swa mina swi nga va ku nakambe ku rhekhoda vuleteri bya wena, kumbexana hambi ku ri ku tihlayela tinotsi ta wena leswaku u ta kota ku titwa u vula leswi nga endzeni ka khoso. Naswona sweswo swi nga pfuna leswaku yi namarhelanyana enhlokweni ya wena na yona, Sesi Ntsako. Mi tiyisile, Manana Mathonsi, mi vula ntiyiso hi mhaka yaleyo. Kambe ku tlhela ku va na vana lava va nga tsakeliki ku dyondza hi ku twa. Ma swi tiva, va nga lava ku veka ti-headphone naswona swi nga vanga ku miyela loku heleleke. Hambi ku ri munhu lonkulu, ma swi tiva, minkarhi yin'wana u lava leswaku nkarhi wolowo wo kongomisa wu aviwa emiehleketweni. Kambe u nga lava ku famba-famba loko u ri karhi u endla sweswo, ma swi tiva. U va eka ntumbuluko hi ti-headphone teto naswona u ehleketa ntsena hi swilo. U teka swilo u tumbuluxa ku hlangana ka le handle swinene na leswi u swi dyondzaka leswaku u ta kota ku tihlanganisa ntsena eka yona swintsongo swinene. Nakona hi nga rivali hi vadyondzi va kinesthetic lava va na vona va dyondzaka hi ku nghenelela ko tala ku va ehandle, ma swi tiva, migingiriko yo tala ku famba-famba. Eka vona hi yona ndlela leyi va dyondzaka ha yona na ndlela leyi va tivonaka hi mahlo ya mianakanyo va ri karhi va suka eka miehleketo yo hambana leswaku va ta kota ku twisisa ku antswanyana. Se ndzi ehleketa leswaku hina hi susa aka leswi leswaku a hi xisekelo lexi vekiweke xa ndlela yo dyondza kumbe ndlela yo twisisa ku dyondza no va mudyondzisi kumbe munhu lonkulu, leswaku hinkwerhu hi nga hundzukela eka switayela swo hambana swa hina vini leswi tirhaka, naswona hi ku famba ka nkarhi hi antswisa switayela sweswo leswintsongo eka hina leswaku hi ta tlhela hi tiveka eka xiyimo xo antswa xo twisisa ntirho hinkwawo na hinkwaswo leswi faneleke ku wu hlanganisa. Ndzi swi vonile sweswo naswona, ku yingisela na n'wina. Naswona swi tiyisiwile ntsena sweswo emiehleketweni ya mina. Ndzi tiva kinesthetic, vadyondzi va tsakela ku endla swilo. Se vadyondzi va tsaka ngopfu loko ku ri na ku ringeta naswona va ri eka xiyimo xa laboratori. Kutani va tirhisa mavoko ya vona ku endla modele swin'we. Ndzi tlhele ndzi twa hi ta vadyondzi va ku hlaya na ku tsala, naswona vadyondzi va hlaya na ku tsala i vadyondzi lava U nga ta va vona leswaku va tsala tinotsi to tala. Kambe ndzi tsakile swinene eka vayingiseri va hina va ECD leswaku dyondzo leyi va nga ta yi dyondza namuntlha yi lulamisiwile hi xivumbeko xa vhidiyo hikuva i xiphemu xa hinkwaswo. Va kota ku vona, va kota no twa mahungu, mahungu ya tisiwa hi ku voniwa eka wona. Kasi eka vadyondzi va ku hlaya na ku tsala, ku na buku ya swiletelo leyi va nga ta yi kuma. Handle ka sweswo, hikuva hi ntumbuluko wa yona, ma swi tiva, mupfuni wa ECD kumbe mudyondzisi, hinkwaswo swi humelela hi ku tirha etlilasini. Se eka vapfuni volavo va ECD na vadyondzisi lava nga vadyondzi eka Kinesthetic va ta va na nkarhi wo endla no ringeta hi siku leri landzelaka leswi va swi dyondzeke. Se nakambe ndzi fanele ku mi khensa. Hi tlangela swinene ku va na n'wina laha ku avelana leswi na hina ngopfu-ngopfu ku va eka ndhawu yo karhi eka vadyondzisi na vapfuni va hina va ECD. Va ta vuyeriwa swinene eka switsundzuxo swa n'wina swa vuswikoti byo dyondza. Hi va navelela leswinene eka rendzo ra vona naswona ha khensa. Hi ta mi vona eka tlhelo lerin'wana ra ku hetisa khoso ya n'wina naswona hinkwaswo leswinene.